Gasa iti biyak. Kasapulak ti kwarta, papa. Adang imin outing mi kadag iti babarkadak. Sana pare ko ti kwarta, Jasper. Mano ti kasapulan. Dakalagatan, papa. Okay, ikan ka iti dakalagatan. Basta di mo baybayan ti panagadal mo. Un, papa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Nasayat, nakinawatan da. Wala, itid ko ti kasapulan, basta igaid mo ti agadal, ha? Saan arumbang ti inaramid mo, Paulo? Inikam iti dakkel agatad ni Jasper? Amangan no gastusan na lang iti awan kaas-iskan na abanag. Awan, ti rumba nga pagdanagam. Kinasarita ka na imbag, sakbay nga inikap iti dakkel agatan ni Jasper. Oh, hangam, mangnamnamalatan kadatan ni Jasper? No agkid daw, itod mo mat adagusan? Kababayin mo't ka nagiti babarkada na no basit latimot na kwarta. Outing ti papananda. Isuanas nga da kwarta ti anak ta. Paulo. Di ka madanagan kung naklangaro din ni Stella. Araramidan mo't ni Jasper ti amin tapno makaadala na imbag. Sapay lakuma. Taawan ti pagbabawyam iti udi na iti kastangar aramidam iti anak ta. Imbes ko mga isurom nga agimpad ni Jasper. Angam saan mo't, taitid mo amin akayat na, Paulo. Nasken abayadam kanyak da ito'y adroga, Jasper. Oh, manuti bayad da ita droga agatangak, Ray. Dakkel agatad. Uray manuti bayad da ita. Kabayalan kabayadan. Aduti imot ko ang kwarta. Sa bagay, kabaalam abayadan, gaputan negosyante ni tatang mo. Talaga mat. Ipatpatig na di amar. Amin nakidawak kaya di pa ay na. Wow! Sana all! Sana wala talaga, Ray. Iso nga ibaga mo no manuti bayad da ita droga, tagatanga kon. Paulo, rabiihin. Saan pa'y anagawid ni Jasper? Di ka nagdanda nag Stella. Kakadwa ni Jasper dagiti babarkada na. Sigurado ngagbayag da iti outing da. Oh, Jack maliklikan ti agdanag, Paulo. Masansanin nga aramidan ni Jasper ti saan nga agawid dito'y balay. Maturog dagit din Stella, rabin. Jack pa'y lagtugle, Paulo. Urayak ti anak ko ang makasangpet dito'y balay. Nala, makaamu ka. Jack kaya ti mapuyatan. Anya ka din teraramidam kanyak, Jasper. Sinalaba inakmatan. Nagpintas ka, Christy. Kunkunam lang, dayta. Gaputan na bartak ka. Sana ka na bartag. Amok pa'y latibang pagak. Jasper, anta boyfriend ko. Amang ano masiputan na ti panang salabay mo kanyak. Kusonada ka nga, Roda. No kaya't mo, sumurot ka kanya ka. Anya? Anya ti kayat asawan da ito'y Jasper. Asino jay babae nga inyawid mo dito balay? Gayam ko, mama. Hajak pa tiyan agayam mula ang dayjay a babae. Apay nga iti silid mo tinagturugan na. Aday takay manan ako, nak. Pakibiyangan nyo amin nga raramidak. Jack kayat ti kasta pa nagsungsungbat mo, Jasper. Mabaybay ampayan ti panagkadal mo. Imbag pa ni Papa, tamawatan na ti raramidak. Itad na amin akidawag. Idinto tada kayo. Kat di... Tinungpadak, mama. Nagbalin kan abastos, Jasper. Di nakpayan respetuan nga inam. Kasano? Nagadumot ngamin na damdamagan nyo kanyak. Gapo, tasaanin anasaya at ti araramidam. Di makkel ka abastos. Naibusan ti alabans ko, Papa.
Ado pa tinas kay nagatangag para iti panagadal ko. Imbagak mo na sana pare ko ti kwarta. Basta igaid mo ti agadal, iho. Un papa, awan ti rumbang nga pagdanagan nyo kanya. Gapo ta igagaid ko ti agadal. Nasayat no kasta anak ko. Ni mama ti parikot papa. Kanayo na dilawan ti raramidak. Di mo latanigas kaso ni mama, anak ko. Kinasarita ko na naimbag. Ha? Ikan kay ti kwarta. Gatangan ti kayat mo gatangan. Talaga bastante kalatan iti kwarta, Jasper. Siyak pa iti ko namray. Ado ti kwarta ni papa. Kasanungay, Jasper. Imat kon ti droga. Irwar mo ti droga. Kat bayada kadagusan. Wow! Day tati kayat ko kan ka. Siyak pa ti makamu iti inuman tayo. Awagak ni Christy. Kat aginom tayo. Kabayatan ti panagaramat tayo iti droga. Kunak mo paayam ti awis ko, Christy. Mabalin ka di mo't apaayan ka, Jasper. Nang Rona, kat adamot din na kinaawatan ta. Kasano? Nagwinaswas kayo ka din iti boyfriend mo? Saan pa'y? Ngam dandanin? Agsina kayo iti kabita na panawan. Tigat ko, siyak lang ti boyfriend mo. Di ka di madanagan. Oray adan boyfriend ko. Sumursuro taklat tamat kan ka. Sa bagay. Ituloy mo tayo ginamit arag. Nagpagatangak iti ado nga arak ng pulutan tayo. Diyak makita no sa dino ti ayan ni Ray. Talaga di mo ida makita dito pag-iinuman tayo. Sa dino ti ayan da? Napanday ti may sa silid. Amumlatan ti kahit ko saman. Ha? Kalpasan ti panagaramat day ti droga. Datamat ti sumublat iti silid. Day tayo duwa talang. Kahit awan makasinga ka data. Paulo, agad-adal ka di pa iti aramidan ni Jasper. Saanen nga agaw-awid dito balay? At dayta ka manan ako na ka, Estela. Nahustuanan iti tawa ni Jasper. Amunan ti aramidan na. Paulo. Santa na pagsaritaan ti may papaan iti dayta banag. Nabanuga ka nang asikaso kadag iti negosyo tayo. Madandanagan aklaeng, Paulo. Awan ka diti sa bali amadmadlaw mo kan ni Jasper. Huston, kay bagbagak lang asan adayta ti pagsaritaan ta. Amo ni Jasper ti araramiden na. Isuadi kan sumana upay. Jasper, iho, simmangpet ka manen anabartak. Kat kakuyog mo manen day ja babae. Agsirmon ka manan, mama. Sana ka na, Bartek. Nakainom ang basit. Kanayon latan akas tatiar aramidam. Agiyawid ka pa yun iti babae dito balay. Come on, mama. Awan mo ti mading araramidan may ka ni Christy ka na kayo. Nasingpat ni Christy. Anya. Kayan-ayat ko ni Christy, mama. Ito nyaman nga oras, iyawid ko dito balay. Anya. Di kalakit din nakapili iti sa bali a babae? Manginom a babae tinapilim. Mama? Dadaulan ti ulom, Jasper. Saanen at ipanagadal mo't ipang pangrunam, no di kat tipan nakibarbar kadam. Paulo, agpada kayo la iti anak mong agin inom iti arak. Manginom kayon. Apay ka di manan. Apay, di mo mabagbagaan ni Jasper? Kanayon nga agin inom iti arak. Gagangay ti lalaki dayta. Isuabay bay amlatan ti anak ta. Pampanunutek ti panagadal ti anak ta, Paulo. Mabaybayan nan, gapo ka dagiti barkadan ah. Saan naman abaybay ang ti panagadal na? Tanagsaritaan min dayta abanag. Anya? Di mo unay pakibiyangan iti araramiden na. Makaammo ka, Paulo. Araramidak laeng ti biyangko kas maysa nga ina. Diyak kayahat amadadaan ti biyag ti anak ko. Pumanawak lang iti dito abalay no pakibiyangan nyo amin agaraw ko, mama.
Jasper, saan ko maanatangkan ti ulom? Isursuro ka, no anya ti rumbang nga aramidam. Anya kay maten? Saan ako nabasit nga ubing, tapno bagbagaan nyo? Anya? Makauman kararamidan nyo kanyak. Dengganak, Jasper. Pagsaya atam ti ibagbagakan ka, anak ko. Jacket, idumugag di pambagbagayo. Saan kayo kumangag? Balin akong trabida kanyak. Si kamat gayam, Jasper. Anya ti aramidam dito'y balay. Pastragan na ko ma, Ray. Saan ang mabalin, Jasper? Adda dito'y dagiti parientes ko. Adda ka di parikot mo? Ada? Timanaw ko no di balay mi. Anya? Pangasi man, tulungan na ka makasapol iti pagnadak. Sige, Jasper. Tulungan ka iti day abanag. Agyaman nak. Ngam saan adito'y balay ti pagnaadam, pare? No dikat iti balay ti may sapay agayam ko. Nagtalaw ni Jasper, gapukin ka. Saan akayat ni Jasper ti mabagbagaan, Paulo? Nagipulong kanyak ni Jasper, sakbaya nagtalaw. Kanayon mo kanunga ungtan. Saanen anasaya at ti araramidan ti anak ta, Paulo? Agsaysayang laeng iti kwarta. Anya? Kinapudno na. Inawagan nak ti maysa kadag iti maestrana. Saanen asumsumrag iti pagadalan ni Jasper. Anya? Nabaybay-anon ni Jasper ti panagadal na. Impangpangrunanan ti nakibarkada. Wow! Nagana sa talaga ti panagbiag, Ray. Marami tayo ti kaya-kayat tayo. Nagganas at talaga, pare Jasper. Nang runak at adulat ta ti kwartam apaggatang iti droga. Uy na! Ano ti kwarta ni... Pare, sirina ti lugan dagiti pulays. Pulis! Anya ti aramidan tayo, Ray. Jak amaw, makaammo ditan. Kartengan tayo ti pumanaw iti daytoy abalay. Wan, siya karon. Anya ka di ti masapulyo, sir. Anya. Nakabalot yan ako. Sige, sir. Mapan kami dita presinto itamit laing. Estela, kartingam ti agrubat. Mapantay di presinto itamit laing. Nakabalot ti anak ta. Anya? Diyos ko! Darasam ko nakmad. Nasken ang makadanong tadagos ije kwerpo ti pulisya. Diyos ko! Anya ka din daytoy nga inararamid mo, anak ko. Pagawanindak, mama. Papa. Jak namnamahan nga agar aramat kagayam iti droga, Jasper. Papa. Nadagsan na ito ang baso mo dilintag. Apay nagkakastoy. Daytoyan tinagbanagan ti amin, Paulo. No di mo ko makinanunungan ti madi nga aramid ti anak ta. Saan ko anapasamag ti kastoy? Basol ko. Adamat basol ko tinapasamak. Agbababawi ka ng kanunungan ko na. Papa, tulungan ta ka makaruarmat lang dito pagbaludan. Anak ko. Di ka matulungan itinaytabanag. Tas ka kay karum iti pagbaludan tinararamid mo, Jasper. Anya? Agbabawi ka man, agad nalpasan ti amin. Kada, makunkonsensya akmatan. Gaputa kinan kanunungak dagiti madi nga ramid mo. Sabay ko ma, tamapakawandak ka dagiti nagkurkurangak.
Isuro iti nasayaat dagiti anak, saan ket akanunungan ti madi nga aramid da. Tadumteng to ti panawen nga isudan to ti agsagaba. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat ni Isagani Bolliser. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay.